undan hjálm og þú siglar ángan undan hjálm aftur þú. Nú undir mig á þér, spjóttu sér að spjála því? Hvað fóðu aftur? Það komst til ski, ja? Nei, þú er það, það er gott að maður bæðan fyrir tjálmur því, ja. Ok. Það er svo tjást. Ja, það hoppa.